Ne khwisie chinganakani chefwe enyuma muchinyinga chikhale checho, babukusu befwaranga chingubo khulondekhana nende sifuno mbalimbali. Wakana chili chingubo cho khebafwara khubela kimilimo, nga chingubo che khucha liye, namwe chingubo che khucha khuwaya. Namwe lundi bafwaranga chingubo khulondekhana nende kumulukha kuli mwirebo. Wakana chingubo che khucha emasika, wakana chingubo che khucha khuminya nende kimilukha kiosi nikio enywe mumanyile. Endalo ya luno, khwenya khwikekhokho sisindu khukhwamang'ana namwe khungaki khwe engubo ye khumurwe niyo omwana we sisecha omubukusu kefwaranga. Yituba nenase musikhale siefwe, khwike liyambasia nende likabukhasia akarikari we kutusi nende ekutwa. Sitonyi sino silange soli sikhale siefwe, noli nenase Kukasokoto Simanyule Yohana. Liyambasia lilio akarikari we kutusi nende ekutwa lili mbo chombi chino chili chingubo chifwarwa khumurwe nende omwana we sisecha omubukusu. Omukhasi safwara ekutusi namwe ekutwa tawe, chifwarwa nende omwana we sisecha, mala chifwarwa khumurwe. Ne lundi liyambasia liekhabili lili mbo chombi chino, ebele ekutusi, ebele ekutwa, ching'onebwa khwama khulisielo liekhima, ne mwalo nayo bachirona nende chisimbi. Ne kakhali ekutusi nende ekutwa chikabukhana khulondekhana nende okifwarire, kamase kewe, nende sifunano sikilile nakifwara. Wakana kakifwarire khubela kumulukha fulani, namwe wakana kakifwarire khubela sindu fulani. Nono endalo yano nenya khukhuwelesia likabukhasia lili akarikari wa ekutwa nende ekutusi. Khurakikhe nende ekutusi. Ekutusi efwarwa nende omuruki yeng'ene, namwe omusani yesi yesi ewisendile kamase khukhwama mukholo yosi yosi eli nende kumukasa kwe buruki. Ekholo nge Batukwika, ekholo ng'eneyi eli nende kumukasa kwe buruki. Nisio sikila nobonanga Batukwika nebelama bali, esese Omutukwika mbirira Machabe we Kutusi, owakenda nende Likhendu Sikala. Nono omusani yesi yesi wisendile kamase khukhwama mukholo ye Batukwika, akwanibwa khufwara ekutusi khumurwe khwewe. Ne khebulula oli Batukwika bali nende bilibwa bitaru. Siekhuranga sili Omukwangwa, siekhabili sili Omukitang'a, siekhataru sili Omusakha. Mubwimbi khekhubola nandi, ekutusi efwarwa nende omuruki yeng'ene, namwe omusani yesi yesi owisendile kamase khukhwama mukholo eli nende kumukasa kwe buruki, ekholo nga ye Batukwika. Khwiche khukutwa nayo. Ekutwa lisina lindi bakilanganga bali ekhorere. Ekutwa lisina liayo lindi bakilanganga bali ekhorere. Ekutwa nayo eli nende kimilimo kabila na kabila. Siekhuranga sili mbo ekutwa efwarwa nende omupeni namwe omundu ulikho okhina. Yaba khalebele kumulukha ne kuli abundu, mala omupeni alikho kemba, anyala kafwara ekutwa khumurwe. Namwe okana bandu khebakhina, mala bandu ababo basani khebakhina, banyala befwara ekutwa khumurwe. Omupeni yesi kaba ali omusani, anyala kefwara ekutwa khumurwe. Siekhabili sili mbo, ekutwa enyala yefwarwa nende omusinde okhokhupa chinyimba ache khwingila, mala alikhokho nende kumusambwa kando namwe tofauti nende babasie khebacha khwingila. Wakana ali nende kumusambwa kwe bukhebi, wakana ali nende kumusambwa kwe bukimba, namwe wakana ali nende kumusambwa kwe bubasi. Omwene eyu nakhakapa chinyimba, akwanibwa khufwara ekutwa. Siakhataru sili mbo, ekutwa enyala yafwarwa nende omusakhulu yesi yesi okho wimelela kumulukha kwosi kwosi. Wakana kemelele kumulukha kwe sikhebo, namwe wakana kemelele khukhala kimikoye, namwe khukwisia likubili. Siakhane sili mbo, ekutwa lundi enyala yafwarwa nende omundu owisendile kamase we sisani, namwe omusakhulu owisendile kamase, oli nende kumusambwa namwe ali nende kumukabwa, nge wakana kumukabwa kwe bukimba, anyala kakimba efula, namwe ali nende kumukabwa kwe khukheba, anyala kakheba, namwe wakana ali nende kumukabwa kwe khubasa, ali omubasi. Yani mubwimbi khekhubola nandi omusakhulu onyala kakimba efula, omusakhulu onyala kabasa, wakana abase kamafumo, abase nende chingembe, namwe wakana omusakhulu onyala kabakhola ariena, onyala kaba kemelela sindu siosi siosi, omwene eyu anyala kafwara ekutwa khumurwe. Khwakhonyola kamakabukhasia kabili khukhwama akarikari wekutwa nende ekutusi. Nakhubola nandi sie khuranga, ekutusi efwarwa nende omuruki yeng'ene, omundu ukundi tawe. Nekutwa nayo enyala yefwarwa nende bandu mbalimbali. Bora aba omusani, mala ali nekumukabwa namwe bindu nibio nakhabala biosi biosi biebio. Sie khabili silimbo, ekutusi efwarwa nende omundu wisendile kamasi, omusakhulu yeng'ene. Sikila omundu owimile musikele nga omuruki, omwene ipaka aba kesendile kamasi. Nono ofwarire ekutusi yenyekhana abe nekesendile kamasi. Ne kakhali ekutwa enyala yafwarwa nende omwana omukekhe. Khebulila oli omusinde nakhacha khwingila, mala ali nende kumusambwa, omwene eyo asili kamase kamakekhe, mala akwanibwa khufwara ekutwa. Nono lisina ekutwa, namwe nolanga oli ekutusi namwe ekutwa, liamang'ana khu okifwarire, akifwarire khubela sina, kamase kewe kali sina, ne kemelele mulukha sina. Sino siakhaba sitonyi sie sikhale siefwe, none nase Kuka Sokoto Simanyule Yohana. Subscribe khu channel ino, khubela sikhale siefwe nende bindu bindi bikali bili khungila bilikho bicha. Endalo yono khwakamila abwenawo. Nanga oli Kuka Sokoto Simanyule Yohana, obolanga ali kaba bali basecha sa bosi chitwaya. Esese unwa.